La mansión de Eduardo San Román, en lo alto de una colina, era tan majestuosa como solitaria. Con ventanales de piso a techo, fuentes decorativas, una biblioteca con miles de libros sin abrir, y una piscina que jamás era usada, esa casa parecía más un museo que un hogar. Eduardo, empresario de tecnología, vivía allí desde hacía 10 años, en total aislamiento. No hablaba con nadie, no respondía llamadas, no daba entrevistas, y ni siquiera se comunicaba con su personal. Su asistente personal y su chofer eran los únicos autorizados a interactuar con él, por correo electrónico. Se decía que había perdido a toda su familia en un accidente aéreo. Otros rumores apuntaban a un escándalo financiero que lo dejó solo. Nadie sabía la verdad. Lo único cierto era que Eduardo San Román no hablaba con nadie. Jamás. Julia Medina, de 35 años, madre de 2 hijos, fue contratada como empleada temporal de limpieza por una agencia que proveía personal a mansiones exclusivas. Su esposo la había abandonado y ella estaba desesperada por encontrar ingresos. La asignaron por 2 semanas a la casa de San Román. Le advirtieron que debía trabajar en silencio, no mirar directamente al patrón, y nunca hablarle. Solo debía limpiar y salir. Julia aceptó. No estaba en posición de rechazar. Su primer día fue incómodo. La casa era tan grande y vacía que cada paso suyo resonaba como un eco. Sabía que el patrón estaba allí, pero no lo veía. Solo encontraba señales, puertas cerradas, luces encendidas, una taza medio vacía. Aunque al principio lo evitaba, Julia empezó a notar que alguien la observaba desde lejos. No directamente, pero sí de manera sutil, al pasar por el pasillo, al limpiar la cocina, al regar las plantas. Un día, mientras recogía papeles en la oficina, encontró un bloc de notas con una frase escrita. No necesitas pedir permiso para cantar bajito. Julia se quedó helada. Nunca había cantado fuerte, solo murmuraba una canción de cuna que usaba para calmarse cuando la ansiedad la dominaba. ¿El patrón la había escuchado? Al día siguiente, ella dejó una respuesta escrita en el mismo blog. Perdón, no sabía que me escuchaba. Solo lo hago cuando extraño a mis hijos. No obtuvo respuesta inmediata. Pero al tercer día, encontró una nota nueva. A veces yo también extraño a alguien. Aunque ya no pueda decirlo en voz alta. Así comenzó una extraña forma de comunicación entre ambos. Julia dejaba notas en la cocina o la oficina. Eduardo respondía en el mismo papel o en uno nuevo. Nunca se cruzaban, pero hablaban más de lo que muchos matrimonios hablaban en años. Julia compartía anécdotas de sus hijos, su infancia, su pasión por los libros. Eduardo revelaba poco, pero sus respuestas eran intensas. Tu historia me recuerda a mi hermana. Ella también soñaba con ser profesora. El aroma a café por las mañanas me hace sentir que no estoy completamente solo. Poco a poco, las notas se hicieron más frecuentes, más personales. Hasta que un día, él escribió. ¿Te gustaría tomar café aquí mañana antes de comenzar tu trabajo? Julia llegó temprano, con dudas. No sabía si era una trampa, si estaba violando alguna regla de etiqueta, o si simplemente el millonario quería compañía. Pero allí estaba Eduardo, esperándola en el comedor por primera vez. Sin celular, sin computadora. Solo con 2 tazas de café. Al principio, no hablaron. Solo compartieron el silencio. Luego, él rompió esa barrera con voz temblorosa pero firme. Me llamo Eduardo, no señor San Román. Julia le sonrió, sin esconder su sorpresa. Mucho gusto, Eduardo. Me llamo Julia. Pero eso ya lo sabía, dijo, con una sonrisa nerviosa. Así comenzó una relación humana que fue creciendo en los días siguientes. Ya no se comunicaban solo con notas.
Se veían cada mañana por unos minutos, hablaban de cosas sencillas, pero profundas. Eduardo se mostraba más abierto. Julia, más tranquila. Pasaron los meses. Julia fue contratada como empleada fija. Sus hijos, que antes solo conocían la escasez, ahora tenían acceso a una mejor vida. Pero Eduardo no solo ayudó con dinero. Los visitaba, les contaba historias, los escuchaba, y por primera vez en muchos años, reía. La mansión ya no estaba en silencio. Ahora sonaban las risas, las conversaciones, la música que Julia ponía mientras cocinaba, y las pequeñas voces de los niños corriendo por el jardín. Eduardo nunca olvidó a su familia perdida. Pero gracias a Julia, aprendió que los vínculos humanos no mueren, solo se transforman. Que a veces, la vida nos lanza personas cuando más las necesitamos, aunque parezcan llegar por accidente. Y Julia encontró algo que no buscaba, un amigo, un apoyo, y quizás, algo más. Porque a veces, un alma rota no necesita ser rescatada, solo escuchada.